Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Imam Hamza. Aijja 13 tarík Januari 2025, cómbaror hóbor, RC News. Hóboror surki, militarir toiyari Arkanore hótom goríbar. Mog bagi ar militarir zulum sói no fari neeli zargói Arkanor musolman ókkol nizor decóttu. Arkanor musolman ókkolore mari lac banai bácai di feler doijjat. ARSA r kucíc nizor dec azad goríbar. Hóboror tofsir. Militarir torfóttu onor woktót mazé Rakhine State ore arekbar hótom goríbar kucíc gorédde endilla hóbor ekkán zana giyé. 8 tarík Januari 2025 din militarir uggúa dhoóñr konfrens óiye, zibát mazé Rakhine State or militarir zimmadar Min Aung Hlaing loiyéne konfrens goijjé dé ibát mazé tará hodún wadahat goijjé, wadahat goijjé dé éçe Arkanore arekbar tobá goríyene 13 tarík Marecor thámaddu dhér agottú Arkan State ore arekbar wapes militariye kobza goríbo dé endilla planning banaiyé dé hóbor zana giyé. 9 tarík Januarir din 5000 foijjonti fous Arkan State ot mazé fathái diyé. Yárbaade aró añcthuán fighter jet fathái diyé. Mongdu óite aikkaf loiyéne 40cán nevi accíl, hínti aró 40cán baçái diyé. 8 tarík Januarit mazé zibá konfrens goijjé dé asé militarir Min Aung Hlaing loiyéne, híbat mazé Arkan State ore Marecor 13 tarík thámaddu dhér agottú tará Arkan State ore arekbar wapes loibo hoiyé dé endilla hóbor zana giyé. Ohonor woktót mazé militari ókkol becá-beci Arkan State ot mazé gurafira gorédde yó hóbor zana giyé. Zaga bozaga militarir torfóttu hámla ókkol gorér, zendilla Rasidong, Busidong, Yongcong, Mongdu, héndilla bout zaga ókkolot mazé musalsal militarir torfóttu hámla ókkol gorédde daházar. Ziyánor duara Arkanot mazé arekbar honó cúdu uin ar uin óibo né, éilla zodi ódde óile manúic ókkol becá-beci moribó, dec eriddi dái zago foribó. 2017-r 25 Agostor din honó arekbar honó dahá foribó né buli hoi Mongduttu sinta zahir gorí hoiyé dé zana giyé. Zaga bozaga Arkan Armi edda militarir dormiyanot mazé hámla ókkol ódde éçe Arkanor musolman ókkol becá-beci duk toklif ókkol far, ziyánor duara nizor decót mazé nize unsef fil goríyene nizor dhákor decót mazé jan foran basaibólla buli aizar goi dé héndilla dórat foijjé dé manúic ókkole hoiyé. Nizor dec óileyó kintu nizor decót mazé cánti nofadde étolla buli nizor dhákor decót mazé iman jan loi honó boitta toitta sáhara loibólla buli aiyédde buli hoiyéne dórat foijjé dé inti manúic ekzone sinta zahir gorí hoiyé. 11 tarík Januarir din beinna 4 baze Busidongottu 58 zon Arkanor musolman Ali Kodom Noiyafarar border hinti Bangladecót mazé faradde woktót mazé Bangladecór BJP-r torfóttu taráre dóri fille, fañs zonore dóri sek goijjé dé éçe aró manúic ókkol faiyé, total 58 zonore faiyé dé endilla hóbor Dhaka Tribune News ottu leikké dé e mutabek zana giyé. Ali Kodom thánar fulisor zimmadar Mirza Zahiduddine hoiyé dé mutabek, hítara nizor decóttu añárar decót mazé bekanuni góledde, bekanuni góledde e woktót añára ítarare dóri filli, hítarare aijjonto zodi honókkan kanuni hísafe sáza diya noza, ar kanun báinge dé endilla honókkan tarár uore keso laga noza, hítarare sek gorí añára tará decót mazé tarare wapes di félaiyum buli hoiyé dé endilla hóbor zana giyé. Ar ohónor woktót mazé musolsol Arkanor mazé zai zulum ókkol gorédde ínottú dái duñri honó boitta foran basaibólla aiccé dé endilla manúic íinoré arekbar zodi wafes di féladde óile oinottú basibólla manúic neledde endilla maincóre dóri abar oinot mazé félai diyé fán óibo bóli kemottú insaniyotor babote báfa sinta goróiya murubbi ekzone sinta zahir gorí hoiyé. Ohónor woktót mazé Arkanor musolman ókkolor cánti ká nái bóli hoiyéne aró beca-beci sinta zahir gorí hoiyé dé zana giyé. Yián óilde Dhaka Tribune Newsor report. Arkanor musolman ókkolore ohónor woktót mazé mari dóriyéne doijjat félai dedde endilla hóbor ekkán zana giyé. Arkanor musolmanor lacor honó dam nái, doijjar masór adár banai féler, ar murar januaror adár banai féler, hottú hoçé giyói lac nizor góror femili ókkolore noder, ar nizor góror femili hon hoçé giyói tuwai nofar, endilla halot ohónor woktót mazé Arkanor musolman ókkolor uore gorédde endilla hóbor ekkán zana giyé. Giyéde kessú thaimot mazé Rambiri re koá, Uttor re koá, Doin re koá, Mazor re koá, héndilla bout fara ókkolot mazé military torfottú fighter jet loiyéne hamla ókkol goijjé. Hamlat mazé oin dóri bout gór ókkol furi giyói, ziínor bútor manúic ókkol accíl dé eçé bout manúic ókkol furiyéne hoila boni giyói. Hoila boinné dé íinoré tará honó boitta kessú loi faijjé, ar kessú hoila ókkoloré fanít félai diya foijjé, ziyánor mesal doijjar masór adár boni giyói bóli Rambiri re kottú ekzone sinta zahir gorí hoiyé. Arkanor musolmanor lacor honó ekkán dam nái. Lacoré hé durot mazé ze zeikkattú fare íkkattú félai der, murar januaror adár boni zargói, doijjar masór adár boni zargói, lac hoóikkattú hoóikka zargói, yián honó hísaf udda nái. Héndilla halot Arkanor musolmanor gorí féille bóli 9 tarík Disemboror din zibá riport nelaiyé híbat mazé leikké dé endilla zana giyé. Ohónor woktót mazé zaga bozaga Arkanor musolman ókkolore futbolor dikka lati mari kéladula gorédde iín beci sintar halot bóli insaniyotor babote báfa sinta goróiya murubbi ekzone hoiyé. Yián óilde RFAr report. 2017, 25 Agostot mazé Arkanottú miliyonor uore Arkanor musolman ókkol dec sára foijjé, ar házar házar manúic ókkol begór óiye, lakór uore manúic ókkol dorbodor óiye, cótor uore manúic ókkol mari féille, aró cótor uore manúic ókkolore dóri dóri ziyólot di féille, endilla halot ókkol gorí nizor woton sára adda nizor deceré tobá goijjé dé military ókkolor loiyéne musolsol hamla ókkol ARSAr báiyain ókkole gorí giyé. Ar ohónor woktót mazéyo ARSAr torfottú kucíc yián asé dé ki nizor decoré azad goríyum, nizor dec azad gorí Arkanot mazé gíla ful fuçaiyum, añárar wotonoré honíkka kobza gorí nofaríbou, temporary tará kobza goilleyó kintuk añárar dec añára loibolla kucíc gorír bóli hoi ARSAr torfottú hoiyé dé mutabek zana giyé. Ohónor woktót mazé Arkanor 14wán cóororé Mog bagiye kobza gorí raikké bóli hoi dabi goilleyó musolsol ohónor woktót mazé ARSA Mog bagir loiyéne mukabela ókkol gorédde asé, ar gorí zaibou dé endilla wada háto ARSAr torfottú diyé. Ohónor woktót mazé zaga bozaga ARSAr hók tuwaiya báiyain ókkole Mog bagir loi hátiyar dóriyéne taráre añárar nái háça decóttu wapes neelai di, añárar decóre añára wapes loiyúm bóli hoiyéne ARSAr torfóttu kucíc gorédde yían zana giyé. ARSAr ekkán óiye dé kucíc nizor dec azad gorí, nizor decót gila ful fuçái, nizor decítta manúic ókkol dorbodor óiye dé iínoré nizor decót mazé loizai cántir sáate, aramiyotor sáate táki keéngorí faribóu, yíanor babote kucíc gorá zar bóli ARSAr torfóttu hoiyé dé zana giyé. Yían óiye dé ARSAr report. Aijjar hóbor óilde eddúr. Aijjar hóbororé onnorá saiyé dé yíanot mazé tehedilor sáate cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.